My grandmother used to say, Life is hard. I never understood what she meant by that. But now that I'm older, I know. Life is tough, especially for women in my village. This is my story, but it's also the story of every woman I know. This is my sister, Nyaruri. If it wasn't for her, only God knows. Nyaruri! Nyaruri! And that's my father, Mr. Bulldozer. When the bulldozer is awake, everyone trembles in fear. Because you never know what he wants to wreck that day. Our primary job in the family as women is to please him. And it's an impossible job, trust me. Our needs, our joys are secondary to his whims. We wash, cook, clean, all else just to please him. And that's the life all the women in my village know. From the time they can walk, we're used to it. So, for the most part, we don't mind it. We do our part and hope to get married to a kind man. Like my beloved Osoro. He makes me happy. He's like, he's my peace and like my home. Ngai kwarenge ande naki ngogotoma esi e- eduka ase akoenda kwana awa Aye. ye aye eke nkiege nki nagotoma Kibiriti gia 20 na esigara. Ekebiriti gia 20 kebiriti gia 20 nkigokorera Nkigokorera ekebiriti inchuo igaa ekebiriti gia 20 nkigokorera Kende. ye Echenchi ng'ai ere? Neba. Ekweba echenchi omanye korenta ebibiriti bia 20 nkigokorera Kende. Noche buna okondigeria buna omorogi Inchuo igaa nagotebia inchuo igaa piga magoti piga magoti hapa chini okondigeria buna omorogi Aye. Ebiriti bia 20 nkigokorera Gwakwana bwango, nkigokora ebiriti bia 20 kende omanye koiba echenchi yane. Aye omanyete ngokong'enta ande aye, ngokong'enta ande aye ngo ngochi goko Inki ngochi naende kiaba na rero neriogi gaki? Bori ngo omwana oyo nkiramotoma, Inki inki gwatomwa? nkinagotoma. Inki gwatomwa? Ekebiriti Ebiriti bia 20 nkigokora ebiriti bia 20. Ebiriti nabo togotumia gaki omogaka. Mogotumia aye nang'o? Ng'ai okorwa? Ng'ai okorwa? Ekanisa nkorwa. Ekanisa, twarageire iga? Oyonde noenge gaki. Ng'o? Ng'o? Igo nabana bagocha kondugera abana nanyuomete iga? Yaya gaki ekanisa naenge ng'irane inche Igo mpastor okonyuomete? Yaya. Omanyete kwa okong'iraneria okong'iraneria inchera gete ntagotaka koigwa. Nong'igwete? Gaki Ye? ng'iraneria tikoigwa. That scream is my cue that the bulldozer is awake. My job is to protect my sister. I don't understand why my mom stays in this marriage. She says I'm too young to understand. Maybe she's right, because I don't. But right now I must get my sister to safety. Away from our own father. Who has become the wolf at the door. A wolf that wants to eat its own. That is the life I was born into. Sibia amagoko. Okay. Getambaa rende ng'ai kere? Nabo ngogosomera kera rituko ng'a toikeraneti bongo buya aye. Naki tagwancheiri omwana kera rituko. Bono naki nkoba iga? Okay. Gose isang'use. Aha. Ase nesabire? Endagera eyio inde nakobekera emesa. Endagera ere nkorera etang'anete emesa. Igo nchake koragera. Eh? Eh? Esumu kwambekera? Gaki ng'ai naywarwera bono? Ng'aki okondetera esani eyemo, ng'ai endagera yao ere? Namba ibere, ng'ai abana bare? Naki nateba nkobekere onya koragera nchie korigia abana. Abana korwa riria kwabaseri, mbachieti bairane. Echi nsaa ngapi? Saa tatu. Saa tatu chia botuko. Omokungu gwasoa chikoni kwareka, kwaigereria mpaka amache abera, kwabeka obosie, kwarugire obokima bwabeire. Ondetere obokima, ng'a bono ng'isabe amagoko bono ng'isamuse endagera eng'igote, nsoe ndare. Abana bane bakare isiko aria. Bono omanyete. Lakini tiga ng'o ndakobori, nkorokia obwate aye. Yaani iri iyia naende rigokobwata yaani bwegose ng'aki abana bane ng'ai bare. Naki intwe tonya koragera nchi korigia abana. Ng'aki nkoragera abana bane bare isiko aria. Gaki. Nomanyete buna ng'anchete abana aba? Onye tokabancheti, Gose na. ekero obwate eng'umu pa! Inwe nabanto baria mokogenda nyagitari mwatitore obokima, omorwaire kara ka- ka- karaire agwo aisete gokwa. Igo bono ndeme ndagere abana bane bare isiko aria, abana abaiseke, abana chinyaroka botuko. Gose nakwa abamino. Omokungu omonene okoruga okondetera oboku obokima iga ng'e koragera abana bataiyo. Gesaku ki eke? Tobwati nonya mbwanchani ase abana bao? Naki nakore ndagere abana bane batari igaa? Abana nabwo nchete gochia korigia. Nare koba ti nabo koba tindakorugera mogase kwang'embora ng'a tindakorugera. Nakorugeire inche korigia abana bane, abana gose ninche nanyorete. Inki ogontebia ng'a timbwati rianda? Mogaso tari okware kong'ita, ase eng'encho ntakobokuma, nakoire inche korigia abana. Igo bono obokumu bore bw'amana kobua abana bane? Abana Mosubati oo nki ogontebia aye? Ngotumia orobongo? Ndetere ng'a abana bane bakaga amae koragera, inche tindi morogi buna ore omorogi. Kondigereria eriso ring'umu pa, ng'a ndagere abana batari igaa. Tumia obongo sometimes neba mboiyo. Kei. Ondigereretie twakonda ondigerie abana. Tiga rende kwoga. Bono onya kwoga boire boire boire. Yaani tete mba omorogi buna aye. Ng'a nda lakini gaki. Tiagoika. Nki kiandiete ngokonyuoma lakini? Amaebi kwambekerete kaa naira rituko erimo. Mbekere echae, mbekere echae nanyorire. Naki otari koharakisha iga? Gose naye kwanyorwa koboka? Nimbwate amatembero aria natakeri ng'ike mapema oroche naende chinsa Kwarara kweo. Lakini rende nonya nabo, igoro nigo rikong'u riarenge. Ndienda nonya nerache igoro, onde anywe agachae agasinini. Tobwati sukari? Aye tibwati sukari kanywa gaki omwana one. Nabwate sukari naki nagokora rende. Naye matoke aria taratoba ntware koriera rende. Iga gaki aria natoba omwana one gose mpara nkoira. Tomanyeti? Tari eya breakfast yarenge, aria nkoira para anyore gaki nonya na agasabuni osabusiri nonya na obosogisi baba. Gose nomanyete obogima tomenyerete. Nabo bono nkware kong'a nonya 20 ng'ende esukuru ngore KDF omanyete abana bande ekero bakonywa erongori inche nkonya kowisa. Gaki imbuya ogoeresa lakini rende 20 eyio baba, amatoke oigwete ngochi koonia, amatoke amatobe, ngochi koonia, igo oroche nogwancha baba, nogwancha. Bono igo nonya ne chibesa chi chiokogora orusia eseri amatuko aya naikire nkaitwa okorusia eseri rende ero ntakeire chibesa, naki togokora? Tinkonyara kogenda sukuru rituko ria amatemu ntabwati chikwenga echi. Naye nayande bono, gaki bono ngokorigeria inde ababe ebesa. Saa ngapi? Ntakeire kwana nachi bono mambia mama, nagotebeti. Ngwantebetie lakini bono omanyete yaani ngosunyuki ngokora, tata omino noria obeire engabi, oroche nogotwembora goika, tokonyara komoeresa gento buna ekio, yaani buna akondora iga ebiboko, buna akondora ebiboko. Nkware kogenda aye orateme gokwana nere ore gose nanche? Inche, Tata omino. buna twaimboretwe igoro iga naende ng'ende inche boigo ng'ire ase are, tingotacha oo, ase tata aro tingochia. Onye onye aye gokwoboa inche rende ngoitu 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 buna eng'iti. Gaki omogaka naye kwamochorete mama, bono aye genda omokwanere aye ore buna agotokonya ase bono inche lasima ng'ende esukuru. Sawa aye bono nkoenda nde, tiga ndaiyegererie kwende gaki makoenda baba, yaani nonya bono tindaisi, aye kanywa bwango ng'ende esukuru. Echae kwanza egosamba pi, nari ndache konywa nachire. Nkware kosiba siba bwango bwango. My teachers always say education is the only way out of the village. It's my ticket to freedom. I hope they are right. Students, I want you to take this exam very seriously because it will count in your final grade at the end of the term. Eish, dem, kwani umejikojolea nini? Silence. Silence. I love school, but I'm always on the road for some reason. Either lack of school fees, parents don't come for a meeting, or like in this case, I'm on my periods and I don't have sanitary pads. It's a long road to freedom. Come in. Matoke, do you know what you did was wrong? Do you know menstruation for girls is a very normal process and nobody should be made to feel embarrassed because of it? As a result of that, she has run away. We don't know if she'll come back to school again. That is very wrong of you. Please don't do don't ever do something like that again. All right? Yes. Nabo ndakoborie, omotwe one omoronge okore ore egasi? Nkare ng'a nagokania gekombe gia plastic ntari gotumia? Bono ebikombe biria omwana aachete agakora. Omwana agaata ebikombe bionsi, erio ondetere plastic? Nkogora tore gaki tiga enyomba yaye inche ngore ebikombe ebing'ao, ekiombe nkere nkoe inche nkogorere aye. Kwanarire, kwanarire, hmm. Eke ninki? Otagete kong'ita? Inki naende kiabagaka? Gose nechae nakorete? Eye nechae? Eh? Endubi. Obe. Enatakaire bono chindubi ngocha konywa. Gaki mwanchi nagoteti sukari njarenge ogaki. Sukari teiyo. Nagoteti gore sukari yatwereire. Igo ngotara ne chituka. Bono nagoteti gaki tontigire chibesa. Bono ngasinywa gaki nkore. Togotumia obongo buna omosubati. Nkwane korende okabesa onte ng'a ki esukari ntobwate rideni ase gete inche ng'akane? Bono oche kong'eka egari ne chiga ne chichae gocha iga okong'erera chichae etabwati sukari? Gaki tometi rideni mbatigete koama ase eng'encho ntoiboka. Mori gokora ki? Yaani bwonchokana nogende ogore chikeki, ogore chikeki inche goakana inche. Chikeki moriete ntarieti. Okondora buna enugu, okondora omoriri. Suka gocha igaa, tiga gonkwana konya kominyoka gochia moino. Tomorrow teri promise nyabangwana tiga ndagere eh tiga ndagere tiga Truvena ah naki okonya gotara iga kwamoira otige esukuru omanyete inwe abaiseke buna more esukuru siku hizi kende nkeiyo mogokora mokonya goteberera rende moganye tobanyore kerende ke naende kwagenda onkoigwa eki natagogotebia. Mali safi chita aiye we ke. Nomanyete abasacha bande bakoragerigwa nabakungu babo, banyuomete abakungu bakobaakera omogati chiblue band, bakobaa baka chibesa basokera, bakobagorera chingaseti, bakobabekera baka chigari amafuta. Aye nore igaa, gweteregete igaa egasi yao nokonora. Ogontebia ng'a omogaka inchuo mpaka na egetunguo, egetunguo tokogora, nginkoete bokobori, ngoakana ore erenti igaa, eh. Ngwakanora erenti? Gese nkoete nyomba bosa? Omogondo nkoete bosa? Togwekarakaria aye nokore nonya ekonda, eh? Origie nonya egasi, chikaunti iga abanto bakorikwa bagokwabusa. Ontegemee ekebiriti ngore, eh, esukari ngore, abana chischool fees ngakane, eh, amabuta bakoyukuya kotendi kogorere omosubati omonene. Omonto obwate abana, ogorerwe mpaka amabuta amabuta okweyaka. Ebuku egoteba, omonto ki kwaigwete ebuku okweyaka amabuta? Eh? Aye ng'o ompimete? Gwansera rero ntegerere iga, eh? Shopping tayogokora nyomba igaa, soka buna abasubati bande ri ekarakari, ndageri nainche nabarageri for too long. Tiga kong'iraneria. Rora buna okonyora esukari nywere echae. Nongwete? Eh? Nki? Naki otari esukuru? Noche bono buna obundisete abana gokwanera omwana ogenda gochia erumu rioka? Noroche? Eh, noroche noroche ng'encho noroche egesana eke ng'encho geko akondigerera amaiso akondigerera buna aye. Obo nabwo oboriri okobiara abana bakobwekaine. Mwana taiyo ngwetano, mwana taiyo nobwate na obongo. Bisaku ebibe. Nkwana ng'ora amo ao. Nkwana ng'ora amo ao. Nakoboria amo ao ogocha kong'a amachiko nkwane ng'ora. Nkore ki naende? Aye ngosoa ore nyomba aye. Aye gwansoire nyomba ningopimete. Soa ngoka abwo eroom tari gesagane gesoke gocha iga akengeresa. Omwana one nki kwarure esukuru bono mapema iga? Baba kwana nki kiaba? Nagotebia nagotebia ki mama? Nagotebia omotienyi one ngochaka orenge rero. Gaki baba nebesa nare korigia gaki ntanyora gaki. Ebesa kware korigia naende esukuru inche nanya gosekerwa gosekerwa naba ng'aki nkoirana naende esukuru. Gaki omwana one tiga korera gaki, omanyete ekero okorera igo nkoigwa bobe noinche. Gaki tori gwancha kwane baba noche tata omino rigereria buna nkorire omobere otobire. Koni nkobaeberia, koni nkonya koeberia kera omotienyi nanya koeberia nanya gosaba chibesa ng'aki motaete emenyo. Yaya baba kira gaki, gose gose okoenda bono okwane na tata omino. Kono nere inche tindochi komokwania. Omanyete buna nkoenda oo nokong'ita bweka gose nomaete? Nase nkogenda gaki omobere one rigereria baba buna obeire ong'itire iga ninde gaki. Ninde. Onye motaeti ngende esukuru mogontebia ntige rika riogotiga naende esukuru nanye koba buna richara abana bagonsekera bagonsekera naende nero rituko ria amatemo natigire amatemo abanto bagendererete gokora. Gaki nkware koremereria baba okore Naki amatemo. nkoremereria ng'ikaranse mama naki ngoikaransa ekerasi ime. Gaki ninche bono gaki bono yaani bono bogima ki ba kira rende baba kira kira tiga korera aye tiga ng'ende gokwana na tata omino. Igo tokonyara gokwana nere? Ndirikwana nere chindochi kwana nere. Gaki naki ngoko yaani buna ngoika ororo na omonto gose na okochaka kong'embora rioka, lakini goika aye nkore egento gose inche mama omino aye tiga korera, kondoche iga baba aye kera kiri, tiga korera baba itinya amariga, itinyi mama omwana one, tiga korera, ntiga aye ng'ende nkorigerie oirane ochie gokora amatemo. Waigure baba? Tiga korera, gaki tiga korera baba, mokogoti, motangi, baba, baba mama, mama gaki tiga korera, tiga ng'ende nkorigerie. Tata omino natang'a, nimanyete ng'aki ngokora, nabo nkwane ngokobesera eduka. Abana abwo bakorire bobe sana kogosa, tiga kiraya tiga korera etinya amariga, tiga ng'ende, tiga ng'ende buna omokungu bori naiboretwe. Sawa mama, ngocha nde. Ng'ai omwana oyio are? Omwana ng'aki okobori ng'aki ng'ai omwana are? Lakini tiga ndarakoborie ekeene, omosacha ki ore ekeene? Eh, omwana oyo aatama korwa esukuru, chingaki chiaye chiaika chi'omotienyi, tabwati olwesi agotumia. Intwe buna abaibori, aye buna tata omwabo, oye tokogorera omwana olwesi atumie? Omwana ba bana bamosekerere esukuru okio onde ekeene ki'amang'ana. Lakini sigati, tiga ng'o ndakoborie, obongo bwao ngokora bore egasi? Obongo bwane bogokora Yaani togonsika, Goika- oche gontebia ng'a omwana oyo ororire omotienyi, yaani tobwati masikani ng'a inche nise? Gose nakwanyorete abana abaiseke? Oche kong'eresa bono ng'emetienyi? Yes! Gose oyio nomwana oo? Takwebanga, abana bande ebebangete. Omotienyi nkoebanga ore. Egento kegocha naturally. Igo na accident, ekero mobasa kona, mogontebia nonya ng'aki 2 weeks aria ng'a tarehe kumi na tano ngochia are korora omotienyi. Monsutukere bono inche na ATM, ATM ngotara ne chibesa bono chigoiteka. Chikora nkoborie. Nyasaye akagosesenia nabana abaiseke, nomaete amaitaji y'abana abaiseke okionda. Tigo tokora gaki buna amachara, abasacha bande isiko gari bagotreat abakungu babo buna chiqueen. Rigereria buna omobere otobire aye egasi yao nokong'ita. Mpaka omwana omoke, tokomogorera gaki ebinto agwenerete gotumia. Abasacha bande bagokora ki? Abasacha bande bakorenda abakungu babo. Naki gwakorete okamanya abasacha bande nkorenda bare abakungu babo? Taratige. Eh-eh, naki gwakorete ogocha gonkombea nabasacha bande? Tindi kogokombea. Inki otanywomerete nabasacha abwo? E nagotebia onkonyere omwana. Oche kondama inche? Omwana ache gokora. Ogonkombea nabasacha bande? Yaya, omwana ache gokora amatemo. Inche ogang'ere esendi gwachiete okamanya buna bagobatreat? Inche point nache. Tinkobwati, inche oga. Nigo nkotebi rende, ng'ira tiga nachete ko. Igo yaani kero ngosoka ake igo nabasacha ogochia kwarigia isikari omaete buna bagotiritia abanto babo. Tari igo Eh? nachete. Oche gonkompea nabasacha bande inche. Gaki tari igo. Oche gonkompea nabasacha bande. Tari igo Oche gonkompea nabasacha bande inche. Inche ogonkompea nabasacha bande inche. Eh? Inche oga. Eh? Ogonkompea nabasacha bande aye. Tari igo. Eh? Eh? Ogonkompea nabasacha inche. Gaki gwantobirie omobere. Ngotobi ki? Ngotobi ki? Ngotobi ki? Nomanyete aye nabo ngokong'enta pi ngokong'enta okwe. Eh? Gaki inche nabwate amang'ana. Saba nanyorirwe egasi. Aye ngocha gokong'enta pi ngoite okwo. Nokompe nabasacha ba inche ogonkombera abasacha. Naende esike. Mang'ana omotienyi tari manto pi togocha gontebia iga okong'eresa ng'a amang'ana omotienyi. Tiga ng'irane manye nomwana oino nomore iga. Ngocha ande. Tiga toumerane marogoba. Igo rende Tiga kondigereria naende ndusie obongo. Ng'a nonya nemia rende mogorere. Orugote obongo. Tiga gototiga igo. Tata. Ninki? Rero nerituko ri'amatemo ntakeire nkonyae ebesa ngore kwenda eywo ng'ende esukuru. Bono aye tiga ng'o ndakoborie Truvena, eh? Onye eshida tari nyoko, onye ndire okomotebia ebinto mapema mwantebia, we always do budgeting, nonya egovernment egokora ebudget, tegotukuberia ng'a pwana echikaunti ng'a toe chibesa, CBC rende nki ebakonyete? Tokoba creative, otumie obongo buna omo omoiseke otumie obongo, eh? Tokonacha na omoito, otumie ero na mambia rende omonto ama budget eria anyore chibesa. Ore iga ooh ng'a amatemo ngochia gokora. Nyoko okorete esukuru nki oroche ankonyete? Eh? Esukuru nokora na otakora aye na omosubati kende nkeiyo ogochia gotokonya, naende mongo nyagosa obongo mogosa. What is the price of freedom? Do we have to undergo suffering to be free? I feel bad for my mother. She has to helplessly watch her daughters suffer. I know she's trying her best for us. But for how long can we go on like this? Many girls in my class use improvised pads. The boys laugh at us, but we have to stay in school with the hope that the education will set us free. But sometimes I wish I was never born. So I don't have to be a burden to my mother. Naki ogotara buna ebosi iga, chibesa bono gwacha okanyora kore esukuru, gose bono next kwanyorete egakororiche mh, kwaba rimama. Inki otagete? Bono gose soa igoro aa, ngoire esukuru gochia abwo rende, ng'o ogosaba chibesa. Ekero chianga ngoire esukuru kwanza buna bono iga ngoeta mobwate amatemo esukuru tintageti ochi gotamera gokogwa ng'a gose naki gose naki etagochia. Gosore torwa. Aye baba Kerubo, Eh, baba. otagotiga aye? Inki? Gaki tiga aye, yaani iga nchandegete. Inki ekebe? Nonore buna natera motwari ekanisa, gaki otagotiga aye gose nobororo mbisete enkoro yane ime. Inki? Yaani omogaka iga akong'ita, akondama iga nchaete. Ai! Mm Omonto nakorame bosa igo boria atanyumarwa. Gaki tiga aye, nomorore nonye buna are omorisia okaete nomonto, eh, gose iga akoibisa ekanisa ime. Yaya. Eh. Aye okabwata omonwe omosubati one aye? Gaki Nanchama. yaya. Obwate omonwe? Yaya tari omonwe gaki baba. Yaya, inche iga mosigete buna omogaka one, naende buna twabwataneti bw'enyangi ekanisa. Yaya, monto takong'ea gocha aya bosa iga, igo okabwate naye omonwe akare gocha iga gwakora omonwe iga. Ee. Eeh. Ng'a ng'aki oroche bono ngokora? Egento ogokora, ebuku egototebia ng'a omokungu nere okorosia enka yaye na amagoko aye abere. Tari omosumari na eribati okogora ogende kera mochie korosia, na amang'ana aria ao amansu ya omonwe. na gosika omosacha oo na kobeka rirunsa omosabere. Eyio nere ekorokwa, tari ng'a twensi etwachakerete era, nonye pastor tarenge mopastor ekere twanywomanete, lakini ase eng'encho ya okomosabera, twaikeire ekewango eke. Enywomo na okoremereria, bono rirorio okagete ogotiga oyo, oche onyore omuya gose okwane onyore enyang'au ekore enyene, sabera omosacha ogo. Nontegererete? Ngokwanera ande pastor okoba ye ring'ana eria achia gokwanera omorisia lakini pa sabera omosacha oo. Gaki rende mwatosabera kero mogosaba gaki mwainyora enyuomo yaito. Kwani nkware kong'ita esukuru? Turukana, inche omanyete naye ekenyoro ekemo okondora omoriri tindi moriri igo, omanyete nakorora estyle kwarwa esukuru korwa kwagenda mpaka ka, naende nakorora gokoirana bado osibete eswenta rikere igoro. Nabo namanya omochando norengeo, naende egento gwachia korigeka tokenyoreti. Naende eke tari gento orankanie ase eng'encho ebinto ebi nkorora ande abaiseke abange ngoetera bare ekenyoro eke tari aye bweka. Ase eng'encho abaibori abange na abarebi, bande mbatageti komanya plus obotaka obo. Anyways, ngokonya korwa genda okore ebinto ebi bwango iga, ochencherio oche nkominyokia okore amatemo esukuru. Aye omosubati oyo, omanyete bwakire nonya gwachire, nabugete ande amang'ana obisi, inki? Narora gaki omogambi inche bono mambia otarenda obisi, ekiagera narora ngocha obisi abanto okonyora baichire, naende gaki nkorora ng'a abanto bare abase bono gonsekerera. Inki bakogosekerera? Gaki omogambi ninde gose ngoitwa bwaki bwonsi. Bono aye baba, eproblem mokong'ana eye, tari aye bweka omaete, chikesi echi chiroo, lakini nkobaborie na nkware gwancha morike ereport, nontegererete? You sign down an OB, erinde otware evidence toimokie abasacha aba tobaire tobabeke ekoti baanse questions. Ebi mogoitwa mokonyunkunyu Motageti gocha koti gose kororekana buna bono ogwacha iga akang'ani bagwacha omonto. Binto ebi mbikobakonya. Omogambi omanyete inki togochitwarora, omo omo oroche arabwatwe gaki, nere ogotonda oroche totanyara gokora kende, nere ogototondera, nere ogotogorera esabuni, bono yaani ogosinywa arabwatwe ng'aki tokoba. Ng'aki Bono bono naki abana oroche baria motagete tokore? Omogambi inche narengereretie yaani naba narara gose nocha nonya nyomba oramogosa yaani. Agoseke arore gose naraire ng'ora gaki omogambi, kobwatwa gaki ndoche ng'a twachia gochandeka nonya na abana baria bachia gochandeka. Inwe inche ndigie ebarasa y'abakungu mwensi pi mbabeke amo egento eke goika togetenenie, ekiagera abanto ndoche aye noyokane rero. Yaani omogambi nkore eanga eye iga oratame, oraminyoke. Tintageti gotama, lakini bono ninwe moko encourage ekiagera mogoitwa ko motageti gotenena koti motebe ng'a ngoitwa tore. Agwo nonye na omogambi naki agocha kogokonya? Omanyete- Buna ninche ng'iche lakini ning'iche igo nagokonyire. Omanyete omogambi nki tokorora? Omosacha oria mosoere ende koti amochekanie airane. Oria bono naende oche arang'itang'ire embera. Twaigure bono ninche inde nankomokwanera. Gaki omogambi ase ogwancha. Naigure. Ase ogwancha, yaani orankonye ekiagera omobere one otobire. Wa? Eh, naigure. Mbuya mono. Enda buya aye. Mbuya mono. Asanti omogambi. Gaki mbuya mono. Oche oche bono gaki omogambi. Kwabeire buya torwa? Ee nabeire buya, lakini nare gogotebia mbuya mono, gwankonyire lakini next week mama gakonyora chibesa ninche nkoirane. Chibesa mama omino ang'irane. Mbuya arakore chikona mpaka ang'irane. Kagoitire chikonda echio twende goichoria chibesa echio, chaka omotienyi onde, naende abwo bado noganetie echinde. Oroche bo? Anyway, aye egento ogokora kere bono neke, inche narengereretie, naki oroche oche obe colleague yane iga, gose girlfriend yane iga buya iga, alafu. Kera ewiki nabake ngokoa at least kwa mia mbili iga kwa mia mbili iga, ndoche noganetie ebinto binde buna chianga chinke iga, ebinto binde chiroche amang'ana aya. Inche tingokora binto binde. Inche bono nabo ndoche aye rengereria buya ase bono, nkarake ebibi oro nkarakore okore amabe, kerengereria sawa, aka igo, aka igo. Naki ore iga rero bono omonto okogochera okogosera otarantebia? Osoro tiga ndakoborie, onye ndiri bono iga natware emergency natakeire chibesa ngonkonya kwarenge? Bono tokona ko imagine ebinto buna ebi naende obuya bono naende omwana bwa esukuru otabwati emergency enyinge, na abaibori nabo bare at least bakona gogokonya inche ninkona korenda amang'ana aito a future. Oroche Nyasaye nabwate emipango yaye, ekero ogocha koyomwa ebinto bikaba ebing'ao. Iga ase bono iga aye tokonyara gonkonya pi tari? Tari iga tinkonyara gokonya, rigereria imagine bono iga bono buna mbwate chingaki abaibori bao bakona gokorenda, inche ning'enderete goaka amatobori, amatobori ntegete pi abe 40,000, onye ekero naikire forty, oake esabu buya buya, forty echi forty aya, okorusia totebe amatobori nonye 25 bono. Twagacha enyomba ya amatobori 15,000. Naende ekero togocha koirana rituko Nairobi obwate buna ogocha kogenda college goika ngochie ase kobera ase ang'e aria iga. Bono tokoirana tokoyana, togachirania enyomba yaani twari torosie omochanga na esimiti. Omanyete naende nachete ngaterwa bono iga tobwate oboremo, tobwate oboremo naende nasimekire nachakire gosimeka echae. Nasimegete emete 200, ntagete nyinyi 5000. Echi nabo omanyete chigokoa omotienyi 7000 alafu omwaka ebonus iga egocha 45 45. Naende echi nechiago bono okobangera nyomba ogore chibutterfly ebirogo biria, chicurtain nimanyete noanchete, manya omanyete 45 omwaka naki ng'aki egwete naende echiago inche ntari kona gogochanda. Igo onye ndiri tonywomaine bono igo osoroka ng'o nki tokoria. Abwate ekero tokonyuomana, abwo Nyasaye naende nabwate ebibango buna ngogotebia. Ekero tokonyuomana esitende ere omokungu agocha ne chibaraka chiaye, omokungu oria ne chigasi nchire abasacha tora totarangerigwa ebinto gete iga, naye nabo ogocha gwakora ebibarua ebi buna chigasi Nyasaye akobanga, gwacha gwakora amang'ana aria iga twarageire amatuko asukire. Bono omokungu oganyete ache gokorageria osoro. Naye tari ng'a ache kondageria bono ng'ete ekegomineti inche inche personal gose nonya naye nore ime, tokoragera komo. Oroche inki togokora amo bono iga onye tokonyara gonkorera kende bono iga, tokoganya efuture rende tomanye gochi ko gochi konya gwanchanera ororo. Otagete abanto bande bagokonye bono iga omanye goika gochi motwe aria ochake kombwatera ororo. Bono tibwene okomona iga kumbe serious kwarenge. Ebinto binde bionsi ntakeire bono iga nkai nkorusia. Nki bono okong'omberia? Eh? Omanyete aye ntwanchaine? Eh? Sige. Eh? Ti. Nki bono aye tokoba noe romantic noe ndimo? Eh? Lulu? Dolly? Eh? Chimboto chiane nkogaria chire. Chidimples omanyete chira chiagerete nkagwancha. Siku hizi niko chio. Chidimple ng'ai Chidimple kwabwate ekero nakomerete. Aye tiga korigia enchera ya ogochaka gonseki nainche ncheti goseka. Ncheti goseka. Bono ntumane korwa January mpaka December. Gose naye Hata okonya February ni mwezi wa mapenzi gaki mbebi. Eh? Aye tobwati mwezi wa mapenzi. Inche Nyasaye maiga natorekire. I swear. Mena amaraba aya. Mimi nimeokoka. Naende nomera pastor. By the way onkwanere enchera gete mpaka narora ng'aki ndaise gokuba nomobasukano ng'ende noe hell. Pastor ki? Ase pastor oyio. Aye, aye Nyasaye osokora mana pastor mbumera. kogwata Mm-mm. Twumera naiga twa twaisaransa twagamba buna abana ba Nyasaye naro by then nimekuwa nimekukosea. Aki. Aya nontebie ng'a mobwate omochango ekanisa nakorwere eribu. Ekiagera namotebia gochia next week nkonyora nabo nkorwa chiribu sana. Ng'ai eribu kwarusia onye Yesu Gese nari konya narure supermarket eh, arogoro aye tobwati rieta. Yaani huwezi amini hii ni shopping nimekuletea. Igo you are up to something ntebia. Inche naende tote computer. Inche Nyasaye mati ngogwaka korwa rero. Omanyete rituko ndoro nagwakete riria mpaka nkaigwa okoboko bororo, nkeborera lakini naki Okaigwa okoboko bororo? Ii. Gose inche okang'aka bororo? Yaani Riria okang'aka nagwagete bororo mpaka mpaka enkoro ekang'aka, Aye nkore gwake ase eyio ogontindacha yaani buna eng'iti. Mimi ni binadamu. Igo nainche. Ase naye mwanyabanto. Hee, gaki Nyasae one. Hey, yaani ogoita omonto ogetakweka omo- omobere otobete egwenye eye tindi. Inche tingogwaka gwansera rero. Unless maybe ongosere rirorio ngotere amama ngwake ebiboko. But ati kogopiga ire ya kukuumiza, tingotema pi. Ati ndamame nsokore ki? Gaki togochenchia. Eh? Ane egasi ndasare. By the way egento nkere konya kegonsumbua obongo, yaani kiang'eire stress, eh, ndoche saii ntochenchie diet tweng'ate pi, ntonywe nonya erongori rikoyo, ching'eni twari nonya inche chitabwati mafuta, eh, sa lunch ntokoria twari breakfast na supper yoka. At least tosave chibesa, omong'ina omino omanyete ong'eire stress eng'encho abeire omorwaire. Ang'e emetienyi ebe naende atarenda nyagitari. Ngotaka ore koigwa amang'ana y'omong'ina Lakini oito rero tari ng'ai tosebu. kwarure. Ase inche Ngotaka ore kogotebia, koigwa. nachenchiri. Ntari tosebu chibesa, tomotomere gose twende tomoire nyagitari. Omong'ina oria omanyete nomuya sana, naende nere ogerete na nokonyomana togacha konyomana. Omanye konya abanto bateba ng'a inche nomotaka. Omong'ina omino agateba akasimama na mimi. Lakini omwana oye okomo okomotindacha buna omonto. Gaki sionisamee bono gaki lasima omonto atebe pore omanye komwabera. Omonto na action kera omonto naye akorigereria iga gese okomwabera. Surely mapenzi ni ya nini? Eh? Yaani hivi hata kitu mtu ako hivi. Eh? Bagokora iga. Mm. Pole rende bono nki? Bono ekio nakio egetusi nigo okwana korwa gwachagete. Bono tingoteba pole. Nonya ntingigweti. Bono igo kwang'a pi. Gaki omanyete amang'ana aro yaani ase amang'ana onsi pi onye ekeene gotete kwane, tiang'o taiyo kiondo, ekanisa nere ebotameri bwanyu mwanyabanto. Inche natorekire nagotebia mpaka narure omochango Aye ekanisa. nkoenda ekanisa gwacha kwanya kong'ita ng'a inche moga pastor, ekanisa nere obotameri. Bono riria Nyasae omanyete shetani naende ogocha oransoanana, naende ng'a inche ba abanto virus bakoenda bang'a amarugete chikangara oko okobugia ng'a echimite ire ebimito, I think bankorogire obongo baroche enyota yane gose ngochia koba omo MCA, baka I think inche natigire chisabu. Togotiga amaru, orata ah Togocha kong'anya bono korwa nka iga ase ntokomboa enyomba nonya nkeroka. Chibesa echio togokomboa ntokorwera abana school fees. Obe, gose naende school fees nero. Igo Ngocha narebe ebinto. Togosekera omonto orogire. Mi nimerogwa. Omonto orogire akwemanya orogire. Yai otokoigwa okoigwa ebiagaso iga. Nonya nkoratira rikori eri ri'amato aya. Koigwa ebiagaso. Ngoika momong'ina oria birundu mato aria etukia ntenene amato aya nakure. The first day nagoroche iga, eh, nkamanya ng'a aye Buya buya. Ee, Ee. gose nachire. Ee karibu. Ee. Buya tore. Eh. Nabo tore ekenyoro. Eh, naintwe nabo tore ekenyoro. Eh, makuba make make lakini ngonya koboka tore. Oo. Banto bao mbuya bare. Ee, abanto mbuya tore. Ee. That is good. Ee, risimeka toganyete. Aha. Lakini mbuya tore. Mbuya. Agwo nanchire. Ndoche nonya na emesi. You are doing well. Eh. Omogambi bwakire. Eh. Ng'aki baba? Buya mono, buya mono. Eh. Eh. Mbuya tore. Mbuya tore. Eh. Ndoche ngoeta kware, Eh. okare goika mambia. Eh. Togotwara amasikani bono, omogambi iga achire iga tokogamba nere, ndiaye kwamanya gocha gaki. Lakini naigwe ndakwane omogambi oinche. Kwaminto tocheti nkwane omogambi. Omogambi bono kwamokwanire. Genda bono ge are kano egento iga omo omogambi anyore egento akoria. Kwanza naye nacha korangeria, nkwende nere aria nataka nkoe amatoke na echae oranywe omanye gosoka. Ase nimanyete nwanchete amatoke. Toratigare toragosori na omogambi aye namang'ana abagaka. Okay. Eh. Omogambi bono nore gwateba. Eh. Eh. Natarire. Eh, omogambi karibu ase ogocha. Eh, bono. Intwe nabo tore igaa nare konya kwabusa ase nyinyi, nare omogaka ominto oti ngocha namorangeria aranywe nonye na agachae gose naki omogaka. Oh. Omogaka naye. Eh? Gose That is that is interesting. korwa moino mbuya bare bono. Eh, mbuya bare. Ah, naintwe tore buya iga gaki, yaani buya Nyasaye otoiyorerire, roche rirara risamasete buya. Ndoche mbura dalili nero ng'a ngotwere, yaani ntoga tore buya ase naki omogaka. Bono gaki. Bono, tindi sure ng'a erieta riane rire ase list eye abanto bagochia koa oboyo. Ehe. Ah, ama- ama- naroche amarieta Ninyorete gose eria onde arenge aa, erio ntokogenda office tokonifirm? Eh, togende aye office, eh. Nkorengereria, ngoetana are, aye baba, ngoetana are, echae kwarangereirie omogaka oo, genda omoe, tindochi gose nabwate mang'ana ande, nkobakwane nare, asanti. Ko egento nkere kwaboria, ntokogenda torigererie esimi gose noo kere. Oo. Eh. Omogambi kwekwenda ere bweka ache ng'ora. Sawa. Aye, tiga ndebe. Omogambi. I will not end up like my mother. I must complete my education by all means necessary. Ah, rero mwacha kondigi, lasima ebinto bisumaeri. Tebi ingo. Amang'ana aria twakwanete narengereirie, ntagete chisiringi mia tatu. Mia tatu? Eeh mia tatu kera ewiki. Naende amang'ana aywo ande rimo omotienyi. Naende amatuko onsi twatumeka emepira. Rimo omotienyi? Ka! Echi ne chibesa chia abagaka. Nonya advance tori koegwa kabere gaki nonya nonya katikati ya omotienyi. Naende okay, narengereirie amang'ana ago, bono egento ndakore, mia tatu ambekere ebe mia mbili. Mia mbili tekonyara. Mia mbili mbuya, ewiki eye chitari besa nke, nochinyore amo nyene. Beka aye mia tatu, mia tatu nabo nachintagete. Mia tatu inche yaya, mia tatu tiga aye. Sawa, intotagete sawa. Karate. Okay, mia tatu nabo ndaitabe, lakini rende erimo omotienyi yaya, tiga ebe kabere. Sawa. Naende rituko ritang'ani rero, ntori koratumeka epira, nari gochia abwo gochia motwe nabo toragenderere eh. Bob Marley once said, Better to die fighting for freedom than be a prisoner all the days of your life. So don't judge me. Omanyete rina ngoetana are, ekero nakumirie enchera narorire omokungu achenchire, omanyete abakungu mbaya na emenwa yabasarire ko, manya iga, mwaitire abakungu mono, ogoita omokungu mpaka oende nyagitari. Inche? Ah, chiripoti echiikete, bono togokwana na abasacha, ntegerere, naki nacha, naki nanyora na tinkomanya eki kwamogorerete. Oonchokire, aya nayane naye, mbobe more, mbobe more. Igo nsigati ochete bakobisa Tari ere gokoeresa bweka, ng'a abakungu ng'a aba, nkomoita nde. tari ere bweka, na mosani omoino aria nere nache amokae moiso onde. Naye bono naye nkwamochabete, nkwamochabete. Waliweka report and it is not very interesting aye momura. Omogambi tiga ng'o ndakobore. Eh? Yaye Intwe tari buya. nabagusii. Eh. Intwe nabagusii. Omaete abakungu bakwoboa kogosoera lakini chiripoti chiro atebe iga buna ii. Inche nagotebia. Yaikeire ase ogocha mpaka emechie igaa oche gotworokia buna tokogambera abakungu. Eyio nere egasi yane. Eyio Okiondo nere egasi yane. Bono onye omwana noe. Onye baripotiri gocha obisi Inki oratebe ekiagera there is already evidence. Igo- Yaani igo ngoeta nsigati nare oripoteti? Ehe bono. Naende bono omobori. Sawa. Bono omogambi. Tobwenereti komanyana namanyire. Eh-eh, tiga nkobore. Onye omwana noe ekero agosire okomosuna ogoto iga, yaani ogosuna nakunete sigaete emioro iga, ekio nakio agocha gonsoera ng'a. Oyio nomwana, sikati nomokungu. Bono eproblem mbwate buna omogambi. Igo mokare kogenda aria ase moikaransa, mwagenkana, mokorwa ekiara, oyonde, oyonde, mokaye aripoti, buna arure oike buna ochabirwe, mokaye agacha, nere akaripoti the same thing, omogenda mwagamba mochie goita abakungu. Inche nanya goita sigati korwa Ekenyoro monyuoma, korwa giatiokire, monyuoma nanya ekenyoro komokuna. giatiokire. Yaani komorusia rigoso iga, yaani komosuna ogoto iga. Inche nomonto omonene, nare gocha kokogambia bina, igo kwaigure. Igo kwaigure ne report niime ere. Aye take sides, tete abasubati kabisa. Na mosani oyo nere motebi moire ng'ora, ee bono mokonyorana nimaete goika monyorane aria, aria ase mokonyorana, motebi moire ng'ora. Igo nakoria naki kianeta inche nachire. Sawa aye omogambi. See you. Nchunga nchuga ngerese. Ngwachete momogambi kamoripoti? Inche. Ng'a nkogoita ande? Mogambi ki? Nakoboria ase obong'ora. Ngwachete momogambi okandipoti ng'a nkogoita ande? Riria yunuke, yunuka aga. Tenena igaa, tiga konya gontebia nkogenda gochia abwo, ngogosamba ande. Nkotebana ng'aki? Ng'ere ase engo, ngwachete Yunuka okamoripoti? agatebana ng'aki? Ngwachete okamoripoti? Ake igo. One. Ake igo. Nakoboria nkwamoripoti gose tomoripoteti? Eh? Ngwakorete naki? Namotebetie ake. Nakoboria nkwamoripoti? Nkwamoriporeti? Eh? Aye tiga gwekora. Omanyete aye, ogochia konya ndechwa ng'a aye ninche mogoikwete amatete tikomanya bono inche university eria gocha kogenda, inche monyene nigo aria ang'e ekero aria nkona ko. Aye tokorara kwanza amatemo arasoka naye tokomanya gose nario omonto agochia orangerigwe university. Oo, lakini nimanyete aye goikwete, ase ogocha kogenda inche mbere abwo ng'a nana kokwa orasake tobisi mono tikobisi na inche. Gaki aye egento gioka kerakore oche komenya esinde, neri monto anconfuse. Kwanza buna abaori baria nkoigwa bare Nairobi aria omonto ang'e chibesa iga buna kwangire kong'a chibesa, ha. Oyo ngokora nde oyo, ngwakande omochie okore pi. Bono aye gaki surely nkiakora nkiakora okomoaka okwabeire ebarimo. Nabe ebarimo. Nabe ebarimo inche. Nabo okontebia nabe ebarimo inche? Eh? Bono gose iga are gonkoba ka nkiakora. Nki ere abwate bono iga agokoaga? Namaete ngai kwaraire igoro saa kumi na mbili? Namaete ase orende? Lazima motebi. Akwange in fact gang'ende ntaete tata omino. Ntombire ebike ebike. Tindi gogotegerera naye. Ah karwo. Mbwatoke tintageti. Karwo pi. Karua. Natebire orua. Inki? Inki agokora nomoisia oo ere ataprovoke ninche ngoprovoke kera rituko. Inche tintageti korora moisia ang'e naye. In fact genda obogorie ebag eria oche torwa. Bogoria ebag eria torwa. Inki? Inki otagete? Twagochia torwa. Gotigara namachara bare okagete inche eyio nere egasi yane kera engaki kera engaki kwani inche ebi nabio ing'ichete aa mh. Choices have consequences. Gwe tori gochia? Nomaete chinsa ogonsaria bono iga ase bono iga ndarache echiro ere buya ntakere ntirimboka ndosie chibesa ntakere okoa. Gose okate egasi eye ngai ngorusia chibesa ngokoa. Etagochia. Gose bono aye otete ebicha nere omaete nkonyora ore bwango iga nebire nanye tumire gochia egurupu ya ekwo erende inche. Noroche? Oche onyore rimo nanyebekire ase egurupu ya WhatsApp eye ya abamura bane ba bodaboda gose onyebeke nonye egurupu ya ekanisa. Ntaraika abwo etagochia. How do you live with yourself when you can't recognize the person you have become? Naki baba? Ainde. Naki okorokwa? Erieta Nyanchama Ratemo. Nyanchama Ratemo. Ratemo, eh. Naki otagete ngokonye? Gaki nache onkonye, yaani yaani mbwate emechando omogaka one iga akong'ita. Agokoita? Eeh, yaani akong'ita morembe timbwati nonye mochie oria timbwati pi. Naro naye naye orankonye, naki nachera iga iga. Kwaripotire ande? Yaya gaki iga nsinyete mbora momura omwabo chief. Momura omwabo chief? Bono nasinyete ng'a ng'aki ngotebia chief nere momura omwabo rende ndaraba ndabase koreta eshida. Igoo toripoteti ase eng'encho ne efamiri in short. Eeh. Bono, mobwate abana? Eeh abana mbare ororo. Eh. Eeh. Nki okobera nabo mboro omwabo mbore richiko ndiro? Gaki yaani yaani efamiri eywo yaani tiga aye, gaki iga narenge gosaba gaki onkonye ase inche naye natwara imani ng'aki naigwete abang'ina bagoteba ekenyoro iga aria, naye naye orankonye. Okorora ng'a omochando nore ogendererete ebinyoro ebima, rero tari aye omotang'ani gocha igaa. Omosubati nache amambia omong'ao, igoro omosubati nare kare korokwa Usigati, achiete mpaka mwa chief kogenda gochia komo koripoti ororo akogenda mpaka mwa chief nyomba batari gocha obisi. Rero aye na oyo kabere, igo which means ng'a omochando nokare iga iga. Bono, this is what I want you to do, ekero abana bare ororo bare involved, abwo ntori ko negotiate pi. Naba ng'o naba naba nom tata omwabo chief goika to tokore ki goika esheria etumeke twaigwananire? Igo bono egento ngokora onye kobwate gocha go komosoera ase chief what we can do togo involve abanto ba nyumba kumi bakore ki batebe ng'a ba investigate kwanza ng'a amang'ana aywo nekemaene nabo ere boigo ase eng'encho intwe goika tokore investigation. Ekero bakorire boigo. Tobwate evidence ng'a ngokora are boigo, morangerigwe mwensi gocha obisi, kwaigure? Ekero mwarangerigwe mwensi igo onye koboete koo goteba aye ng'a ngoakwa kare, ekero mwarangerigwe mwensi bono igo, ekoba rahisi goteba ng'a twanyorire information korwa eground aseee abanto ba nyumba kumi ng'a ngoakwa kore ebiranya naende buna abang'ina bande bagokora ki? Bagoitwa abwo ase ekenyoro, twaigwananire? Korwa abwo. Bono esheria nere egoteka obo, tari chief, gose tari inche gose onde bwensi, richiiko nario rigotumeka. Aye iga omanyete tore tobwate ofisi ya ya gender based violence ere ense abwo, tobwate omobisa ororo, ofisi ya abana nere ere igoro igaa. Igo, aye iga ase ore, bono ore safe eke ase eng'encho, buna mogoika iga ekesi ekio buna gegochakwa, number one, abana barabwo bare protected, twaigwananire? Ande onsi ase omwana are involved agwo akwo, abwo ntori ko negotiate, twaigwananire? Naende mosacha onde bwensi taiyo obwenerete goaka omong'ina oye. Omanyete nakororire amatuko amange, kona kobogoria omwana o Truvena maambia maragoba, maambia maragoba. Na abaisia abange be chipigipigi nabo basaririe ekenyoro eke iga ngetaeti bana banyaroka basome, ninkoroche. Igo bono ntige koboria abanto para. Tari otige koboria abanto para, naye bekobwate koboria Truvena para. Narora Bono. kwamochera bakaria, bono Truvena, esitari eye nere abana b'ekenyoro eke basarigwe, omonto okomobogoria okomoira, gegoika maragoba, Amatuko abere atato omorosirie obosani, omoenda, omotuguta. Bono tiga Abana nkoborie, batigire chisukuru tiga okoba yaino. nkoborie, monyore para kagotara omwana nkoenda are esukuru, mambia ende nko tari barabwo mogoteba motagete basome mambia bachete abanyagitari? Lakini bari koba abanyagitari oroche abana bare ekenyoro eke babere abanyagitari? Bono Gose ki nkomoira ne chinda esukuru nkae mokobaa omogoso? mokobatuguta? Eh, ningopimete buna okona kobogoria turubena gokomoirania. Amang'ana ayio timanyeti. Amatuko aya tiga kende gionsi kemochani kebere turubena. Ninkomanyete. Kende gionsi kemochani kebere turubena, nario oramanye ng'a eserekari nkone yanchete abana abanyaroka. Inche egento omanyete kerokio, customer tinkwanga kobogori, naende ki ndanyore omwana onde bwensi netaba turubena otebanete para nabo ngomoikia esukuru. Timbwati bobe na mwana onde inche. Ebinto binde goetania abwo, inche Lakini timanyeti. naragopimire, nagopimire amatuko amange. Abamura be chipigipigi nere egasi mogokora mwabogoria abana ba abanto kabere batato, mwababeka ebox. Mwabaa oborito, mwabatuguta, mwamanya kobatishera ng'a nkoigwa gwatebire nakong'entire. Eyio nere etabi mobwate. Omwana bono bare ekenyoro eke iga mbamairi nonya na oyobanyoretie abana ase eng'encho batishiereire mbari konyara gokwana. Ntagete inche nywe ng'a kende kiabereire Turubena ekebe, nario oramanye. Timbwati bobe inche nakoigure ko chicustomer para nkobogoria naba omwanafunzi naba omonto omonene ayande gochia abwo inche timaeti nakoigure. Eh kei, sibi chindoo ng'ora ng'ora, kei tata. Nkorwana ore ne chindoo inche tong'atera baba tindi na besa. Tindi na besa, nonya gokagechiri naintwe tiangotaeti rubena iga, eh, omanyete ori niso, etakeire omosike, eeh, buna kwaigure iga, oria ntata omino. Oria tari aye arogonyerete igoro iga aria inse aria, tari aye kwarenge, rero rero obaire tata tari bo? Ekero nare kogenda esukuru ntabwati nonye pads nkwanyorete buna ntata tari bo? Baba Turubena tiangotebia iga, eh, mpaka riria akong'ita korwa maambia mpaka marogoba, oyio nere omogaka nachorete, mosike ngwo, mosike, tiga bono ngotebie, mbare bataete abasacha abatata baborire, afadhali aye obwate, you are lucky you have one, otakeire goakera Nyasaye mbuya mono. Omanyete ki kende nki orakore baba, kende nki orakore ase eng'encho oria nere tata omino oroche eh, nimaete ngochiritwe buna nkogosa are lakini ng'aki bono gose oyio nere tata omino, na inche ninche mama omino. Yaani akorete esukari rimo iga ebinto biria atakeire gokora nyomba agwo aonchoka kwaba omonto omwabo. Kweba ebinto bionsi biagotokorera nyomba kera rituko. Tindi kweba, Mama. tindi kweba lakini rende tokore ki? Tokore ki? Bono gose oria nere tata omino otakeire omosike ase eng'encho ya ki omanyete eh? Tiga bono ngotebie tata, abatata mbare okonyora akobwata nonya na omoiseke oye, na gochia aye onye ogokorera egento buna eke eh? Naende as much as eschool fees ataikorwa buya igo, tori gosoma toiseti gokora. Bono ng'aki otamosike? Rigereria enyomba eye atwagacherete, at least we have a house, nkoragera tore nonye tokonywa endubi, bono inki naende toratake? Ase Nyasaye torasabe? Tiga gotwara enkoro endito baminto, tata ntata eh. Rubeni, nimaete togokiri kondora, okoba yari nakorete. Mbobe nakorete aro, naende gocha gochwata osoro, abarende gochia arongechi. Tari gochiong'ira buya, naende tindi koigwa buya ekero ngokora. Kando na agreement eye tobegete ng'a ya ogoakanana, bado ninkwanchete, naende nkwanchete sana. Ase rende, eki nkebe excuse, inche egento gioka nacha rero gotebia, pore ase aria nagoeteiri, naende ebinto biria nagokorera na ebibe pi, nare gosaba ong'abere korwa enkoro yago. Inche bono naye bono ogosaria bono ediri eria twabwate, sawa aye lakini nabera nachire twong'abere togenderere nonya koba abasae buna twarenge kare. How do you escape from prison when your jailer is the only person that cares about you?